002669999 gose 0791394904. Christian Marian Mission Hospital. We treat and God heals. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi huko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Matkatato goso umutienyi ogatano narimo bumakoyega o 2025. Fyodor Vasiliev no musubati korwa asenseri ya Russia. Musubati yoyo igabogole teach record gose nero chiten kuma kubwa basubati banda bonse bamenyire asenseiga korwa ense yebuletu. Kingo gotebeliga. Musubati yoiga anyorete abana 50 nomo na kianda. What did you say, mkate? Abana 50 nomo na kianda 69 asige songo nyo kwarenga lingago neba yaya. Musubati yoiga igabwate egento ikurunga record asokonyora Chibarongo. Bana babiri na bakuru ku Chibarongo ara 15 narimo 16 times. Yes, hibono karanyora abana ba 16 times nande erayo juwe monyene akanyora abana Chibarongo bali ba batatu bana bakoro ku triplets asige songo asechintunda kianda mukati namnate bayego chintunda kianda tatigere tigabu akanyora abana Chibarongo bali bako abane bakoro quadruplets ase ege songo chintunda inye ebono karanyora abana baiga chintunda inye igo igacheten kuma asokonyora abana bane ararimo ase bokurugesagesa nero bwate the longest sinero bwate abana abange ase bonsi asobote baigo Ann Bates no mwako ega nkoro kwa mwako tinyoritiri tabia lakini nende Kobanyora mwaka 1987 oso mwaka bwelibwemo chimikyanda 53 kobanyorete omwana omotambe pi wetani abana bonsi baiboirwe asensiga. Yes, the longest abo mwana yo igarenge chibuti bere ne chinchi inye wetani abo omwana yega nigabwate togote abachikiro 10 ekara koiburu kat nekena Rengo ate kurugabo kendo tagote bya sori mutangani okunga Feodo igo mugako ena anda chiete akanyora akanyomo murugi okabere nande bakanyora abana 15 igo bakaba abana 10 abakaba abana 53 ko ayo nango tebinga igo no gukunia tu kinende aya na roto kwariganire ase ekionga chinsebere kana nsema yumanyererio akoro kwa Wilson Makori nchenkoro komkati Enoch karibu ekaro togochaka. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us.
Muraibu ense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nigaira irense ritkolia rero ase ritkolia masabo yense. Kwa leo nimeleta ile maneno yetu wa mama. Momanyete bintu biri. Sanitary pads. Momanyete bintu ebi. Omoske Gloria Oruoba nigoritkolia rero ara omoyega bugo chingira chingaki nebiro by'abasubati ase a constituency yabo basi. Anda ekerapu rabeka bya misini ando manyakoma yasale bya pota mbitageti bitwetia mangananga munayo. Esike chinga kimokora obosombi bwaino n'abarundi ab'ekipigipigi baboligwe gokorabo. Muraibu ense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nigoritkolia rero araba Kenya ase amasabo ase ritkoliryo kora amasabo ase ensengema. Sam Miyenda nigo atwarganira roboti oroiga ase nchira engikirano. Umurobrio wa masabo yani National Prayer Breakfast asense ya Kenya n'umurobrio ochagetigwe umwaka o 2003. Ekirenga kia masabaya no kureta abaraibe chingencho ao irio kwena kia obomo anene mono asobomo bwage siasa obonchoreria edini naboigo okwaberana. That there is always a better tomorrow and Kenya's resilience relies in all of us together. Amasabo ayaiga nigakorekana kiro mwaka ayuabwate ekirenga kiae. Amasaba matangani nigakorekanete aso mwaka o 2003. Ekirenga kiae nigo kiarenge okoreta omorembe. O mwaka o 2008 gakorekana irio koreta omorembe magega yechisegi cho mwaka o 2007 na boigo o mwaka o 2008. O mwaka o 2010 agakorekana busibo bochoribwa koreta richikoria iririmanyakaine buna richikoria 2010. Mwai Kibaki, President and Commander. Mwaka o 2018 amasabayega agakorekana irigotinya okubwaterana ku muraibu ensibu chinga kicho Uhuru Kenyatta muraibu chama ya ODM Raila Odinga okukwa manyikanite buna handshake. Rabin and Arafat could shake hands. Mandela could shake hands with de Klerk. What is wrong in Raila Odinga shaking hands with Uhuru Kenyatta? Around together and deal with the issues that make our lives of our people. O mwaka o 2023 amasabayega agakorekana iriogochengera emyaka 20 magega yogochakigwa kwaye. It is very interesting that the theme of this the last prayer breakfast here, was again around the same. I remember in that prayer breakfast asking for forgiveness from my friend, the former president. And it is interesting. Ritkoria rero amasabayo nigakorekana emambia rero ase ara uno muraibu ense Daktari William Ruto egatia baraibande obanyara ko bagwikirana ase ensemeyu kurende mamincha na bangi bakagerete buna omosikira Odinga na ikirane asa amasabayo iriogotinya obwamatebu aye no muraibu ense Daktari William Ruto ase serikali barosia emanyakaine buna broad based. That this country is going to go places. Kuripoteria egetasene kia getembe Jen Sam Miyenda. Mugavana we county ya Nyamira omoske Amos Kimomi Nyaribo ni goritkolia rero abatiania bali bachoro gochia asekembekerigia Public Service Commission na niga batebia bakoremeremo na gotatwara getamero kende gyonse sobokoleri ase omo Kenya we county ya Nyamira. Jaya ndabatakire namaya. Once naba appointed
Now, I know you are competent people. Now, and when you have more experience, it's an answer we came to you now. Mokoda and the one in the township, Egas municipality. As the more challenges, my doors are open. Like you can do that again, no excuses. Do I call it because of this? Again, the more color mutually to happen, you might pay my talk correct. To a getanga. A kiam nabono, a garbage in the town. Do that go in town, front and back streets. Street lights, indicated to answer repair, but to take gradually tomorrow get street just and let you no more you wait on your car and you're under the yard. I'm going to get the community and you're stay up with me. You went in our way to Chukumo. You guys in our way. You go with a grandma. It should be sad, you guys. Omo sike mosvati Gloria Ruoba niga singerire na goteba buna ogwako kwae korwa isiko kore kiama kia UDA nigo kwarenge okware otarenge nengenchu ndionsi goteba buna nigo yarenge buya eregotegererwa nakiro montra band kumanyanga abana ba mwabo mbare obwent kabana barumwe ngo yakwana egali tukuligo chingera chingaki cy'abasubati gosobachene bwo basubati ase a constituency y'ababasi no musakito Daniel Ontiri agutumanya chingaki ensengima yarenge go chengera lituko lyobochenu bwo basubati chingaki cy'amatukabo kurwa Sorogongo Rwagusi ase county ya Kisii Moski Gloria Ruoba nigera tumeka litukeli aso gosanga n'abana baiseke n'abasubati kurwa sebonge yabo basi ase abanyore segeto no bosemi aboigo benyorire bitamba byobochenu. Nimeleta ile maneno yetu wa mama momanyete bintu biri chisanitary pads momanyete bintu ebiu si unajua hii serikali tulisema tutaleta sanitary pads. Tukaenda round tukaambia Wakenya kuwa tukiapishwa tutaleta sanitary pads. Ile sanitary pads nyinyi mumeona? Mumeona hiyo sanitary pads? Sasa mimi nikiongea hiyo maneno na nipige makelele niseme pads hazijafika, alafu hao watu wanifukuze. Asetaro yumoskoroba nerombe yabarai bande kurwase county ya Kisii yo yakoleka sebito au ase bunge yo chingaki choroba nigagendera kugekeria wa kwa isiku kwae buno mosene tomochore inse kiama kia UDA okwanira osemele kwaye ase kigambiro bunali bagalia ye ndiche koiranigwa kama ule mama ambaye alifukuzwa kwa sababu alienda kuchukua ndugu yake Matiangi. Mnajua hiyo maneno? Mmesikia hiyo maneno? Ati ya kuwa kama niko kwa chama ya UDA siwezi enda kuchukua ndugu yangu kwa airport. Hiyo ni kusema nini? Asese mwende nigagikelie gati ya baraye kurwa Sorogongo Rwagusi abo ayegenete basugumetwe ogwa kwa isiku kwaye na ukwanira omokyo chingaki chobochole bwata bokoligirio Moske William Ruto chikura chingaki alenge koligia kobo morae wense na bono oeti wagote hapa bobasi ile kura tulipatia Rais William Ruto 16,000 na huko Kitutu kwa mtu ambaye anaitwa Jafet hata kufikisha hiyo kura. Huko South Mugirango kwa mtu anaitwa Osoro hata hiyo kura kama alipita na kura 2,000. Kwa hivyo sisi bobasi hata tujawahi kuona president hapa. Mumemwona hapa? Hapana. Ametembea hapa bobasi? Hapana. Ametembea kafika Nyacheki? Hapana. Hiyo ni madharau gani tunaonyeshwa sisi hapa watu wa bobasi? Asemesangirikana iga abaraya baiga nigo bamo koboko Moske Fred Okengo Matiangi asikangaya yukolige kirogo kyo baraye wense nabunenere obwenerete asili bagerio yule ambaye anaheshimu kura yetu, yule ambaye anatembea na wamama, huyo ndio tutatembea na yeye. Ama aje?
Nimeona kuna wamama wengine gosechi women rep, gosechi senator, gosechi usiku ndio wanatembea na sisi. Mchana wako visa. Mchana wataki kuonekana na abagusi. Wale abagusi bonsi pia bonsi pi. Wenye wataki kutembea na sisi kuna abagusi. Tunasema 2027 home ni Inka. Home ni Inka. 2027 home ni Inka. 2027 home ni Matiang'i kabisa Kenya. Matiang'i kabisa Kenya. Matiang'i. Aiga ni gagocha chingaki kina igoro yugwa kwa isiko kwae Moske Gloria Uruba nse kia mekio kia UDA wakoreka na ororekana ko munge bogosemeria bunike gambero ngechiko mwene kelio boene na kumurwanira elirene libagaria uno moseneto mochore nkuruboderega sene kia gatembe kurega se bunge ya bobasi hase county ya Kisii ritere nguru kwa Daniel Ontiri. Biamano Daniel Ontiri asingin chorbo tiorore keranu asin chira yuboitabera gwata tebere ire kuru asansemeyu nanige gotoira ase libolio liritko lialeranga ine wikerabono ega Arsenal abasubati osabana banyaruka batabwati osebatari konyora ebitamba byubochenu kwikera abono iga Arsenal abantu ose abana abasubati osabana banyaruka batari konyora ebitamba byobochenu chakanire taliao asole naboiko nensemiga okagerete ngasegete bitamba ebi mbira ikororo egera torore ngana kitogora ego suika tubulia serikali nga kwikera bono iga Arsenal abantu osabasubati osabana banyaruka batari konyora ebitamba byobochenu 0726447367 nambe yira TV yao nero goturikera egera tonyare kurigera SMS chakanire tali yao asole na boteba iga tebe na busine constituency and then magotoa lichibu liao kera twakorekorwa ase libolio lielituko nigotokwendanga emambia rero ekiumbe kia batakanwa korwa bonyamukia self help aime ya Kitutu Chache South yolitko lia rero bomerana elio kwegwa amegelio na boyo konyora ebitamba byobochenu buno Mosekito Dipon Asanya agotomanyia Aseri tukolio gochengera obochenu abangina baboraka korwa ase ward ya Kitutu Central ingo baumirana abnenchire moyo konyora amaigelio igoro yobochenu nabo igo ogwetangare na marwaire leta ngoro kujakire nikerbo igondo moburaka korugonya mukia women widows and widows ekiombeke yeito twagechagite 2021 mpaka boniga Laseli tukolia lero tena mogoko bogo chengera igoro yobochenu Tane gonkoro kwa Lucas Sasat Nyareru igonde oyomo bwa basemia aseke ombeke koruka bunyamukia neke ombe kia bangina amona bagaka basireira bangina na bangina basireira bagaka rero ndare 28 lituko ya Jumatano umutienyo gatano 2025 litukeri gari arengeri tukorio bochenu egento kiagarire twachiramo nasenga njabangina aba babwata obosemi bagendete gosemia abasibati abake ngaki babwanete gutwara obosabi nyochi nyomba cyabo nonye nabo aya ngati ya makongwari bagenderete kumirana naro ase okogendereria chiamate cyabo anene buno mibuli yomo eka togo chengere yo igoro yobachenu munanto ababuraka iki challenge ne chinyinge togo etrasa abana baito ntoganeti banyora obokonyi kurwa sabagambi baito ekero tokurigereria asinga cyaito abagaka basire tabangina bagasira bagatiga abagaka ntori kunyara oikera buna abantu bali babere bagwikera nabe kunyarika nayo yomo nkogororo motoriro omwana nko gosabale ebintu byobosafi ebyagutumeka uche skuru ngo gosabale getabu chipasali ndiro konyato kulike pasali lakini pasali itirigo chogo tekera mwana nto aburaka no usafi nyumba kero kenda abana nabange sabuni teyo ndagera teyo biyoko babali bayigotaba makwende skuru gukona chinga kichoni ngo baruko bole uchese serikali yanene ne serikali ye county ko bayinyora ekiagira bange babo ni go bale asokonyora wanse banota geto bagorire ndagera nota eto mwaka ne school fees anene manege tamba akyo bachanunke ganiri umongina donye
umugamo mweshimiwa Kibagende abagambi baitu mwespi ukurira gutia sabarai baitu twansere serikali yanene intu ababura ka twibire ekero tukurigeriga amaene no ena bagotu nkoe gubare tibesa kiri bakonyora cyakero mutienyi nonya kire kinge ngoyetera bari komenta nayo ni gobono baboria serikali nene kurigereria amagori y'ebinto anene ebitamba byo bachanu naboigo endagira Argo saba abantu bare elected gusiengi mate amona rogoro amona Kenya yaito bairege ke bunge bagende ba discuss igoro y'ebinto by'obugima byaberera abantu aba ebirito babasabireiga ebinto ebi byobosafi ebi byobachanu asabana abaiseke asabangina mugwenera taligorie amaena pinto ukonyara omotoriro roto chire siringi 150 egenteke gokere 90 tomanya goche sabuni omwana gwesibelie jakana mafuta agende skuru kuripotiri kitaseni kia ukia Gatembe kuroiga Kitutu Central Ward ebunge ya Kitutu Chache South imeje county ya Kisii itera ni gonkoro kwa Dipon Asanya. Miamano Dipon na singin chorbote ura sinchira inyikiranu na sinchira yubo itebere mono karogo tumanyia kurwa asensemeyu ya Kitutu Chache South. Na singin cheyo go ngenda tukuboli nga ase gwikira bono iga asenare abasubati gusabana baito abanyaruka batara ikera go sabatari konyora ebitamba byo bacheno 0726447367 ando chingena ribo nabolia karondo chimora Jackie oyo na kobera sensemeya Uhuru Towers awontenga mkate tinda manye gusinsibne ine kale paka bono rakinyo ekeroro batotebi na batukubagorra box ya meyemo and then senior sergeant awonte mkate na nche na munkuru box yemo nyoe unde kaga kali igabo minu wati ankoira sinkwana yeritko koira nande karo kondi kara yukolika asa 0726447367 karo kondi kara nabo nko cha kinkoira na nsoma SMS ichu nke korengana mna gwachirikiri wasoboye na botirikira gwetera ase YouTube account Gatembe TV na boygo Facebook Gatembe TV toska aiga tukwariganiretie ayande amange amaya kurwa ase ateka ime na siku ya gusi. Kwa hivyo sisi Bowasi hata tujawahi kuona president hapa. Mumemuona hapa? Hapana. Ametembea hapa Bowasi? Hapana. Ametembea kafika Nyateki? Hapana. Hiyo ni madharau gani tunaonyeshwa sisi hapa watu wa Bowasi? Ikia kiose. Kwani kura yetu sisi hatukupiga kura? Si tulipiga kura? Si tulipiga kura? Na madharau wanatuonyesha ya nini? Madharau wanatuonyesha ya nini? Ekaro tuare kurwa sinkwana yotoka nde masema mpakase county ya Nyamira. Abagaka gosensema abagaka litkolia lero nigo banyora obosemia obwo buna naki ekaro mangana kongiri gosabira mange libagali kurusio moyo inkiba bwantko kara. Masakito Fadgad Gisimba nigo enga sensemiyo nagotwariga roboti roiga. Chingaki amatuko abwangoiga ebikorwa byabasacha abange kurwase orogongo rwagusi barurekanire kwerusia obomoyo nigo ensemogete yabagaka kurwase bunge ya North Mugirange county ya Nyamira beso kriena gukwanira ebikorwa ebiga ngana yabererio kogose mono samatuka bwangoiga neringa abagaka abange barurekanire weita abandi bakwengenta abandi bakunjisumo especially seitogano Mugirange mangana buna yabono ko yatanga yo tugwenerete ogukwanela na se family totware communication omukungu no musacha akere ishuere foi karansa ne family twa share kala twa share twanyore suzo na ndonye ekonyalekana ngantuli kuigwana nabo tukurangerie tatu party na muntu ndwe okando une friend ekina abatebi abanyina baito oboelani bwa uno mugako
tiga mukwanirane asing'anende yonsi na gintu ngiyo gitabuga ti chibu soro ng'asi gukwanirana koro amasikani na twale chinsoni ase bintu byonsi bitogokora birete obuya n'amasesenia na kwenda chikanisa nonya nigo abagaka baria bakuniririwa oboyane bwabo ase chiamate boigo basemiwe ekibabwenerete gokora egento ndagoteire omugaka orio ogwetera amang'ana yasenga speak out. That's the only thing ndagotebe kwana so that tumanye ngai omochandore batakwane tinje tingo cha kumanyana mwago no bwatesegi gose no chandigete gogocha gogotei gose nyo n'abagaka bana batabiri bakogenda gari gende chaka gokora chi session ichi abande mbale fear na error especially asabagaka fear na error tingo chango taina mwane ni bwatesegi gose mongino nenko ngitali lakini atabiri abagaka batokuruga togende gari eso community to sibi ebikundi byabagaka so that toreta abagaka batochaki gukwana in the process abagaka bango chaku open yara pa gotaina ki by the way genteke no wasominenche ni ngere muane so that tole na kitogo konyana aiga nigo abagaka abaiga bainyoriwe buna nonye barabwo mbare no bwene bokomenya no murembe rioka ekero besokrie na gukwanira ayo bagwetera ase chiamate chiabo rights chumo gaka rights chumongina rights chumwana chonsi echireng'aine na chigo chase encherere tofauti chigo cha okoba amagani ye chigrupu echisatare tofauti lakini aseri chigo rights chonsi mugaka no mongina no mwana bonsi bareng'aine nande boikari chikori ibatugekere na kubakenga kuwase amabandons go twasomire ne abagaka mbabwate chinguru no kubwa ase family nakibara atumie chinguru echiga no kubwokoiga asencherere ngia asenchereta rikoreta tisego serio mana lakini batumie chinguru chiabo asencherere ngia eko erinde ekonyara koreta obwa matobia no kukinia family Kinko reporter Gatembe kurwase kinyoreke igagia ekerenyo ekyo kegotuka imeye bunge ya North Mugirange County ya Nyamira Mjefat Gad Hisemba Biamano fat gadi Gisemba na ndenkoboli ndenga baga kabonsi keroyo monko lendale karabira makongu mwaka so musai tali chinga kichugwe kora ne chinga kichukuligelinga ankyo birabe ne karabira arabe na bogotuka kulibya koira asumutimo komoke kingo chikukora karumutimo komoke kinkoirana kwenda turkurwabo egertinyari gotebani Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bago tebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga
ase nyumba yao. Tutarire rero ase Uhuru MRM showroom. Onyare koba gukwerera amabati ayo akomenya asegeka. Ayo guchani warrant na wigo. Ayo urakoberwa ikasure asubwango. Edukenyega ya Uhuru Superstores. Yego toka ase nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuligo musongo. Iyo erangene duka ya Safaricom. Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers. Iyo ere angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Abarundia ba chipigipigi bamanyikana na bodaboda kurwa sensemo ya Kitutu cha North nigo basemigwe koba nga na maskani chinga kibao kora obotume kibwabo usinga kibao kora obosombi ibwabo Dipon Asanya nigalenga sumusangir kanobo litkulia lero asatori ni roboti ruiga asinjiriga. Sekta ya bodaboda ngati ya bonjeria bali bagendete gukinia ekerengo gya uchumi meyense ya Kenya. Abatereneri bekeombe gya bodaboda kurwa sebunge ya Kitutu cha North nigo baomerana aso kugore stage ye 41 chinsemo cyangokoro. Hase bana baboliria abarundia utwara chimbwa chingi yako. Asa Marieta kirimenti ndemo. Award yane monyerero. Stage yane rawogo. Lakini gondo mochiamani kwe constituency asamana bodaboda. Gentonda achigotebya abagenti ba minta aseri tukoria rero nonye tuachira go tuachire egere tunyare ko batoko igorera abamura abangokoro bodaboda stage buri stage ya igorwa abamura ba minto mutwara masikani ari tobwate egere tobwatera naso abakorerwa tobwate toko requesting abarundi baito mutwara masikani na ende muna mwairwe stage yeye abayiboli baraiga basika abarundia na abarundia basika abayiboli induche mekinere ngangaiga akyo matamusi murende kuramana tabiri yo kuramana temasa gotoka saya nyina bonigo bagwatokege kurege tindi asebaria bagutumike ibinyuwa byo gutindia kanyorire kibesega rosiri no ende 50 uraenda ekerapu urabeka bya misini ando manyakomende yasare bya boda mbitageti bidweti amangananga munayo kabo montore sopa asegasi yo gokora chinga kiboigo abangina berikia asekembekyo nyako tukubwatira nabangina ba minto tokonya abana baitu kwetira stage yeye tobeke kiombe ekituranya ko tugusirana egera abana baitu bali batayikwana cisukuru bagende tosirane asekero montanyo robo kongu ukwana nabatereneri bekyombekyo nigo bana bagikiria ogochererwa anene kwa barokiwa ase cisukuru ezibuna ibuna toleka nabayiboli keroro muiboli wikole ndo mwana patikere mwana munyaruka ndo machegia koiro mwana muire sukuru muikie sukuru iko togo saba barundi baito bari toigorera chi stage murenda abana baito bakogenda chi sukuru asense moye ito ye chipigipigi ntobugate egeto togoroka stage numbers chipigipigi chinde njiro chitabugate stage numbers within our sub counties ilion na baro banyore obokonyi kurwa sitia bisi serikali national government ga promising aba murawa boda na ubara aliere bigokoro we think bono tokoliera okogorokorunse twari kumusaba airania mabuta alinse keranya ira nirinse na ndurinde tonyore sabuni toirera abana nyumba gusaba gaki sogonje koinu motwe meye noroje litandiko tobegete mbureje na beko irukio mete ekiramba uti noroje bono to chikobori go muisimigo tuchafeti nyakundi twanchire bigwa tokore ne binge ngwa twa majengo koro watwire para bono netwaka twanyorire stage akia so wancha tuligereri 92 tonyore amabati tobeke
kitogende netukonyora omogati tokera rituko ensemo nayo nigo bono abarundia baburiwa koba maiso kobare ase obonchoreria ebirobu birimo begete ase chipigipigi buna bono ogende gochibosongo kogosoa gochisuneka materi nepare tofauti ebirobu biria ntogenderete korusia na bari batararusia ototagete kobasaba ase amasikani onde biansi okonyorekana netaya yepigipigi chikomesa botuko ichikogera pigipigi ekorwa aria asiri oboroso chiwanja mwanasiasa onde bwensi gocha gototumeka na kwimukia abana abang'asi ng'eki bababikira iga ngokoro machiko batumeka ase eng'encho ya siasa yabo ulipotirigita seni kia ubwanchete kia getembe kuroiga ase stage ya ngokoro igutuke meje bonge ya kitutu chache sauti meye kaunti ya Kisii letera na ngokoro kwa Dipon Asanya. Ekero serikali egendete kugaria chipara ase omochie obosongo nigo abamenyi bensemeyo gusaba onchereria abakabake abarenge okoro obonchereri bwabo ase chipara icho bandete kuboria nga serikali ye county ya Kisii kwarosiria ase bakorera obonchereri bwabo nigo omo MCA o Kisii Central Ward omoske mo nyenye yoge aboririe abaonchereria abo koba batereru na kurwari bagarigia egere omochie obosongo omese oyo no mheshimiwa Wilfred Monyenye yoge omheshimiwa Kisii Central Ward igona kireiga lero litukulia mambe muna bwakia naja goje stage iga nanyorire ekiragita kerororo yatebire ngitagete korosia retention wall yani enyasi entambe lakini purpose yokwagatia enyasi eyo ebioskingo jabire bikoro kwa container inde chibe kugore chini chiri rimate ekinde chiri rerogoro na inchi muna na chireiga abantu mbarororo konye barororo abantu angi 152 bao kore biashara asayo muna muroche turagiteko egotagora ebinto by'abantu n'abantu ambabwate usuru ye county bana jete permit bana cha umutinyo wa 31 kiyo cha kohera December 31 umutinyo 12 2025 inje muno mheshimiwa bwe Kisii Central nande bwe county igonkoboria amagendera akire ndori kunyatanga lakini ngoboria egabana yaito abantu abo twabarikira marieta twaire municipal manager kwa number 1 mpaka number 156 onye binte bikoretwa na bwa batangani kuraegwa elinde na bachakira ubugima bwabo osina abantu abo bakoretwa bache koegwa igo nkobori mugabano ito onyekevu omuroberi wa serikali ntokonyotanga nomuroberi wa magendo ntokonyotanga lakini ntonyora abantu abao ebintu ebigocha na bakoewe igo nje muno mheshimiwa bwe town na aliriramu n'abanyabiashara aba muroche batagoririwe ebioski byabo omo MCA bwe ward ya abochi borabo Nicodemus Umomba nigolitkolia lero aika ase ebunge ye county ya Kisii gotaka airanirigwe ama abolio ye statement ao abo ase ebunge iyo ye county ya Kisii ase budget ya 2024-2025 chibesa na begeta ase chipara toikirange na gokora a budget omwaka bwe budget inkoerore okoera next month lakini asoko kumyo konene gento kende nkeyo giakoriru na itire chi department chons chipara karonko bori na ngechipara chitara akoreru bagonde na gendo ganye na aganyire yaikere na arorire is too much tigandu emotion statement egere ninyolari chief in answered goetera esa assembly yeto ya Kisii County manyana nkiaba oji baroba bekere kando onye no mwamba inche ngerete aba oji mba akorirwe meremo bande na ninjo mwamba ngerete aba oji mba akorirwe meremo ekora aba oji they deserve that statement ya kabere eyale ngegoro ya nyagitari
as you all know buna bantu baitu mumanyete tari gento kia bobisi nyagitari ya ito ya magena ya tuaro mujanda manene paka bone buate chibes chia lenge nyagitari ese budget 9 million chikarusi kuororo pako muntu na kuororo na chire koganyanga amachibu gose na to ke goro ya nyagitari na ngibas chia ruseri gwete neine matene the wing yare kwa gajuga tenena nyagitari ya ito ya magena ya tuare problem enene na gwetere problem weji basi arenga chikarusiwa wikira boni gakene ngeyo kiabere na ichibu ndiyo. That's why nariko saba statement kokolera ya once omonda kobori chi statement chia in the assembly titake irikoletwa mangana personal level bono na kinariko seke statement itukoli arero egerenge wo machibu na nkige kogera aba ojibaro bago tukuma yage bintu byao bikorusiwa ororo bia irua sande kabeka jibesa ya meso mosensema wa hall 4 million chikarusi kwa kabeka jibesa nyabongo 4 million chikarusi kwa echi atigalete ya mesocho no mosobwa baka mo contract obera allocated lakini karongo bole mo contract do yago ndebinga from the high office ate birina karati moka. So that's why na seki statement yoko taka kumanyanga ngige kogera aboji bako be kwa side obwagachi nyumba chia kibara ase chiskuru choboroso ase award ya ibeno nigo bwachakire kigima ukwana chingaki umerana n'abanyakonda abachakire ko gachachi nyumba echicho bochenu asenseme yo moske Steve Arika oyore omu MCA we ward ya ibeno nigo akwanaya mbiyamano sana asa marieta no mwarimu Eric Mobisa Yuka mo deputy head teacher school yeri Kendo di primary school and the junior secondary rit kuria rero na batu abere negesio konyora abageni ase school yaito barairwe no mweshimiwa Steve Arika asengencho yekirenga kyogotoa enyumba yobochenu ya bana bari abake ba ECD na bune school na batu atwalira mogoko monene asoko inyurwa bune school yeri Kendo koegwa enyombe iyo enke y'abana basinini yegere na barabuna tibanyara ko bagochandika. We are very much happy anone kerogo soka seseni wa mono ande gendera gukorera abantu baitu be ward yao ano bari maega yao kegima byamana samarita nkuru kwa Aukarik indo mo engineer public works ndegete kwira libegeri gaso gwakera mo shimiwa Steve Arika inseyo buraibu mu gavana ito gavana Paul Simbarati asenginji yokoleta amagendro y'abana kuchasi school twekirege school yeri Kendo ikinare kwa piru ya contractor tubwaterane pira bandirigia batomeswa ngankwa atule abana bali project ya batakite Marita Steve Arika mwemse we wadi ebeno ngwakira ngambia mono mugavana ito Simbarati asogotoma abobisa kurwa ase county na gochane contractor kwanda base chinyomba cyake bara cyabana bayeri Kendo na abana bagiserega iga gwakero mugabana itungambia mono nanda sokoranga contractor cyakire nandi naba contractor batena abantu batena ujusi barosi egasengiya ikiagera abana baitu banyole kibara ase bakogenda kire chingiya igo ngote abantu baminto tigato bwaterane tororenga amagenderero ngwe kwanale ase wodi ebeno. Omo Deputy County Commissioner bwe County ya Nyamira asensemo ya Nyamira South Musbati Florence Bunga nigababolirie abamenyi be county yo gwikarana ase obonge litkuliyo chingera madaraka ase egeti kya Uhuru Gardens iterikiemo yumutinywega. Sherehe ya Madaraka Day itakuwa Rangenyo Primary School Ground on 1st of June 2025, and we will be hosting the county celebrations. Our chief guest will be the County Commissioner, Nyamira County, Bwana Erastus Mbui. Kwa sababu ya mvua tunawaomba waingie mapema so that we can finish in time. We would wish that you join us on that day as we celebrate our Madaraka Day. So I want to appeal to the people of Nyamira as at large
that we celebrate together on that day. We expect you to attend in large numbers because this calls for patriotism. We want to encourage all our leaders, including our opinion leaders, wananchi waingie mapema. Kwa mambo ya usalama tumepanga vizuri, tutakuwa na maaskari hapo. We will ensure that there is peace and security throughout the function. And we want to thank the people of Nyamira because as we speak now in Nyamira South, we are enjoying a lot of peace because of that cordial relationship that we have with the members of the public. They are able to share with us a lot of information and we act on them. Emate yo omo MCA oyore nyagusira gose oyorenge omo MCA bwensemo enyamaya moske Elijah Osimu yonyorto mbaskano bwe para nagusira dige yamate aye yabolringa enyorwe chinga kimine chiga korogesa emyaka ebere yarata chira chiarietwe nche kiranetgwe twaitera makongo sana Nambono nturabwena buya sengine mna abantu bande bakagirete amambira bongo tiraria natirade along the grave side na jinai karansa rogorari wa baibuli no mungino yo kuchui karansa ali mweri chebuobi kila litko so abakonyora nyona mariga yako na ogoragi akona wochicha so naende abana bericha generally mbiabale lakini ngagire bago ikabako buri disturbing question tinda tukateba ninki naenda boko gesi Yama kweli ni gento gite abana batari ko comprehend what is this kwa mana igo bana egento nkere na murigireria getari ali abantu mbate bate tinye mariga lakini mwarori raerire abantu banyamaya yonde gete ko make isimule Timatinanda akiroke a passionate appeal. Amaskani alimu aete Elijah. Liga si Elijah. Amaskani alimu aete Elijah. Ekere mura chole Chris. Tako muligiri gosegare nchiragete gosena kiare. Muligiri di Chris. Muligiri di Elijah. Amaskani alia maete Elijah. Machore Chris. Inero kwa ilikuwa mwaeli okuya mora Elijah mokorigereria Dochenga karate nga mkate chinza chiao chiangire lakini SMS chino na bachiko ngwa omoyo unamwachitomire gocha na singe yo ndaito somanke chiria echigwa ntumeire gochagaiga na ndaito gochakane yentangani oyo tangana gotoma gochagaiga abata nchejo iskemunto omboga kurwa nyame misoke gati hawajawahi onekana na hizo towels na wanatujua wakati wa kura. Okay? And then oyonda goteba nga Josphat Nyerigo kutoka Nyamira wana Chang Live K Gendani. Thank you. Na watoka soma chozi ya rane kegere gukuri kabyo natoka ndapa Elijah Makori kurakera PAG mkate nya check indero twara dress sanitary towels honorable Gloria Mbuyamono aso konya bana na bangina Faith kutoka Kisii awante bonchari ya be sub location totabeti Kende Gionsi and then Martha kurwa mukwerero kemera atujawahi ona hizo vitu mato yuko lenga limu mukari chada yako na rule kumukwera kurugao ande akwana ucha matini classmate
Morgan, Mosobet Bosamaru, revisit Bosamaru, please, in terms of towels. Yes, aigagachuba bitamba mbio, Mary. Aya, janaka again, the Gigane get the tango, and then Jeremiah or Kere, Nyamira County, Bogichora, nobody ever brought those things. And then Vincent Okioro, Kurokisi Denmark, I am cat. Ukumiol, Aralia. Keregento, nowadays, the connections, all right? Nyaribari, okay. Nyaribari nto anakora bintu bunebyo. Okay? Kia mwalimu gesima tatabetirieta Job Kibagende from Kitutu Chechenov sensi titua nakora. It's long time since we saw those things. Bomachoge titua nakora binto bikuru sanitary towels. Ebinebi ino mwotangas. Okay, and kutoka Nyamisaro atujawahi ona tukiletewa sanitary towels. Okay, Lena Umari Kuronyabite hatujawahi ona hizo sanitary towels. Wasichana wanaumia. Alright, mkatega akiba tebi abarai abasubati batorentere iga nyanturago abana baito ebachandegete. Yes, nikirwa mugaka kurwa birongo mkata jawayona hizo vitu. Geoffrey Ayoto kurwa Kibirigo abana bankurwa eskuru ya Kabatia Primary mbana gokonywa abange babo mbabwate gosimba menyete no bali masam kurwa Bonchari bado. Ruth from Nyamage Nyaribari Church Ntorara kende abana mbale batari goikera amaganio. Abo Damaris Mogenda kurwa Matongo chache atujawahi pewa na bei yake iko juu tu sana. Yusuf Nyabanga kutoka Marani sisi ni wakaji wa Marani, hatujawahi ona viongozi wakileta vitu kama hizo. Esther kutoka Keumbu hatujawahi ona. And then Esimba Enkungu kurwa Biosi ebyo ntwanya kwa Gasima Ward. Christine Moige kurwa Nyaribari Church bitambaye ebyo bacheno ntwanya ko biroro. Vincent Tubare Thomas Gidinji kutoka Migori Town Mkate. Iyo sehemu mingi ni ya sana kule vijijini, remote areas ambapo wamama wetu kama wajane na wale wako na mapato ya chini kabisa na hii uchumi. Okay? Frida from Manyero ward sisi hiyo mambo hatujawahi ona. Okay? And then atiganko lega singin chibiro nkole yamo Lucy tetwana korabintebi. I wanted to read all na chirichi nyinge kurwabo, but the time does not allow us to be here. Abasake baito monsi bali ba abwatarina kwa na kenga chiachire korochin semo au tunashukuru sana because you did. Na Ruth kurwa USA. Ruth Kemunto USA ali 102.7 atabanga na ere interview na bwent kwa ndabo basi na biachaka iko basi tunaongoza, wengine wanafuata. Thank you because of that. Fatgad Gesemba, Polika Pokara, Daniel Ontiri na aboigo na ababonsi ababu aterana amana into koyana kia nga chiachire. Thank you guys because you made it a reality, because we are here all times. Koyana kia nga tuabamanyiri kera elimo mnalia korekana basaki baito bonsi dipo na sanya na boyo Gabriel balibande tokuwa terna sensembo ya magia bona bono Kate Matilda na boyo Haron Ototo. Thank you guys because we've been here na batokwenda kianga kira mnaliko atika kirase sisi tunakufahamisha. Asensemo yebimanyiryo akoroka Wilson Makori. Kevin Ongeri igaenda kia nga tuabire bya ase amariogi ne chibicha nchinkoroka mkate Enoch. Chingaki chingia chinsainya bado nitakuwa narudi asinga chingaki chianganga na bona nkwenda kukubika, lakini zikifika sana bado kwira nandegega egara nkumanyi mwensi pimna mwabere kurwa chinsamecho na mna mwaturi karachi SMS karantari kubika Commissioner Lucy na bogo Senior Sergeant. You are wonderful guys, that is why you chose Gatembe to be your #1. Otkovia eye ne kionga chinsaiwer Magaka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Dorome, Mangana man, Magina ninjo. Naenda bakusiba itaba bonchali batabana ki ugita ogotabori na ng'ombe yata maji. Ugita ogotabori na ng'ombe yata maji. Ene nkwane gotworo kinga kora kiriyo korengete.
Walendo gitaere tigata obori ni chombe tigachinywa mache. Nkio gitanera uchikunywera mache chombe chikonyu. Mali bakinyize gocha yanyina. Ogita ogotabori aje koriga sirie korenge tabaso bagoro kerol. Yani into kirikirenge tinganayo kwena toge kore. Na kikyo igono gitaera maitena erega sieno gotabori. Bantu baragire. Ni chombe chigenda rochinywa mache. Chire terende chicho ngwe binta bana babioke. Ogita ogotabori. Ngombe ata maji. Baraka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkare yuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongebe na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumuchuri go busongo iyo irangene eduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone